The DC Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimatopa konse amene ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitirira kulankhula chilungamo zili ndiwe uchitenge chilungamocho kapena usachitenge komene ndimakhulupirira kunena kuti mamene munthu akukulangiza ndiye kuti amakukonda. Munthu amene samakukonda sangapeze nthawi yokulangiza. Lero ndilankhula nkhani ya straight kwambiri ndilowa mu chipani cha DPP chimene anthu anachikhulupirira, chimene anthu anachikonda, chimene anthu anayembekezera kunena kuti chikalowa mboma chikapanga zimene anthu akufuna, chikachosa mavuto onse amene akukumana ndi Amalawi, mafuta amene avutiramo anthu amaona ngati atazachose zimene zindi ya DPP, nkhani ya chimanga, nkhani ya fetereza, anthu ambiri anayika chikhulupiriro pa chipani cha DPP. Koma lero ndikufuna ndikuwuzeni inu a DPP kunena kuti ngati simusamala ndi mmene mukuchitira zinthu 2030 muyiwale, chifukwa ambiri a inu mwalowa mbomamu ndi mauonena kuti ino ndi nthawi yathu tikatafune tikalemere. Izi ndi zimene zinapangisa anzanu a MCP kuti atuluke mboma, executive arrogance, osaganizira anthu amene anasiya pa mpando, osaganizira anthu amene anaenda nawo. Vuto la anthu andale ndi limeneli, mmaenda ndi timu ina mukapita mboma muja ndikuwayiwalira anthu amene anakuyisiyani pa mpando, amene mmapanga nawo kampeni. Ili ndi vuto lalikulu kwambiri. Andi panopa tikunena pano ma ministers ambiri anthu akukudandaulani vuto losayankha mafoni. Izitu ndi zina mwa izo zimene anthu akudandaula amene anagwira ntchito yakalavulagaga, ena ananyozedwa, ena anamangidwa, ena anamenyedwa. Koma chodabwisa nchonena kuti pali anthu ena mu DPP imo mukumadya limodzi, kumachita daini limodzi ndi adani, ndikuwasiya anthu anu. Munthu wanzeru samaphika nsima ndikuwayitana ana a nyumba iyo ndikusiya anake. Ino ni nthawi yonena kuti ku DPP ko muganizire kunena kuti kodi anthu amene anathamanga pa ground ndi ndani, kaya ndi ophunzira kaya ndi osaphunzira. Chimene mukuyenera muziwe ndi kunena kuti this is a political government. Mukamayang'ana zanu zija akunena ngati agangata zija zimene muzitenge serious letu, muzitenge serious ye kunena kuti ife tikufuna tigwire ntchito ni ma professional, tikufuna tigwire ntchito ni ma technocracy. Mwaona kunena kuti ma professional inde ndi ofunika m'mafield ena, koma m'mafield pali maudindo ena amene sakufuna ma professional, sakufuna ma technocracy, akufuna anthu aphwanyaphwanya. Andi nkumazifunsa kunena kuti kodi nthawi imene yoyo ma professional anali kuti, chifukwa munati muafuse muamvesere amanena kuti ife sitimapanga za ndale iya, sitipanga za ndale kuti sopano mmene akupasani udindo ubwanyi simukana popeza inu simmapanga za ndale. Mukuyenera musamale kwambiri inu a DPP. Andi pali akulu ena malamo kuti achite implement zimene Mutharika uja akufuna, zimene akunena zija kunena kuti tichite build a new Malawi. Ena ali busy kuganizira za 2030 kuipanga kampeni yawo, ayiyamba kale kuchita recruit anthu awo, ayamba kale kutenga ndalama. Ena ano mwamba kupasidwa magali moto, mipanda mwanu muli magali moto ma Lexus, mukuyiwalira anthu anu. Mwayiwalira kunena kuti capital yanu ndi anthu amene ali osaphunzirawo. Andi ndamva chisoni kwambiri kunena kuti even olo ma VDC ma ADC ati kwatuluka chikalata chonena kuti akuthesedwa, ndipo amene akufuna kulowa akhale kuti ali ndi MSCE kapena JC. Ndikumafunsa kuti kodi nthawi ija mukapanga kampeni ija simmanena bwanji kunena kuti mukufuna okhaokha a JC
kapena MS akhale ma supporters yanu. Ndi pamene tu anthu mmachitayira vuto sindimadziwa kuti chimachitika ndi chani. Ambiri zipani zambiri asogoleri amati akalowa mboma amayiwalira kumene achokera, zokuti kunja kuno anthu akuvutika. Ayi ndithu alibe nazo ntchito, mafoni ndi awa tikunena kuti munasiya kale kuyankha. Nthawi zina anthu akamakuimbira ni mafoni sikumakhala kupempha koka, kumakhala kuti akuziwiseni zimene zili pa ground. Ndithu cheke twa ngati simusamala a DPP zija kunena gangata zija zimene zija muziona ndithu muziona anthu akuukirani. Kodi tu Malawi pakali panopa Malawi anasukusula, Malawi sana mizidwa kawiri, andi inu a DPP munayenera muzigwada pasi ndikumapemphera ndikumamuthokoza Mulungu kuti kodi ife tinatulusidwa mboma koma leronso talowamo. Ndiye chinatipangisa ndi chani? Anthu anaona zintchito zanu za nthawi imeneyo. Vuto la anthu timafuna tizidyeratu kudya uje ni nkhunda ndi maunda omwe. Kodi ngati munga adye maunda ndi amache omwe nanga uje ni siku lina unda muzalidyanso? Timafuna kudyeratu kuyiwalira kunena kuti kukubwera 2030 malo kuti mupange zitukuko zabwino mwapase Amalawi zimene akufuna. Nkhani ya fuel iyi crisis imene muitese kumaliro ayi mulibize kugulisa $, kumagulisa $. Kodi ngati mukugulisa $, ndiye kuti mafuta wachita stabilize? Mutalika uja mukamuona Tony aje alibize amene chakuti akonze ziko lino, koma ma ministers ena mulibize kuchita siphon ndalama. Pano pa mezi iwiri yatha iwoyo. Siku lero ndi lachiwiri chitere ni mwezi wa chiwiri kukhala pa mpando. Ena numwalemera kopya kumagulisa ma contract. Kuje ni komanso ma payment awonse amene akuchitika ndikumatenga ko 10%. Izizi mumpwetekesa wankulu ja mumpasa pressure, and it is very unfortunate kunena kuti inu akulu amu DPP malo kuti mugwirire ntchito limozi muchite implement zimene akufuna bwana wanu koma mulibize kumachita strategize za 2030. Izizi muzalira mwaone anzanu awowa akumapangisa ana mandegewa angoti pang'ono wakwera ndege mutalika tu chibwerere mpambando sana kwerepo ndege. Akoma akanakhala wanthawi zino atakwera mwina 26 times mwina sosate, koma iyeyo alipe kuliyang'anira ziko laje. Inunso mukanapanga chimodzimodzi koma mulibize kupangirana miseche, mulibize kuneneana maboza, mulibize kuba magalimoto, kuzaza magalimoto Lexus nkati. Izizi siku lina muzaona Amalawi kulakwika. Amalawi anakhulupirira DPP kwambiri, anamukonda Professor Arthur Peter Mutharika kwambiri, ndipo zinali zokoma, and we expect good things. Musatengeke ndi anthu ena tolo mabungu omenyera maufuluwa amene awa anali limodzi ndi MCP ankakamba nthawi imene jaza MCP. Lero limene DPP yalowamu omwe aja mabungu aja mwaona atengekatu akumakamba ati zabwino za DPP. Ndikumaona kuti makazi awo enawa ndiwo nama amene wawa. Andi pali mabungu ena ali akumakhala ndi funding yochokera ku MCP. Musamakhulupirire mabungu enawa amene wawa Amalawi wofunika akayamba zawo za mademo ndikupita pasepo ndikukabandula. Andi izizi musamalire kwambiri, muzisamalire za zikwanjeza. Lero litu mukapita mulilongwe, mukapita pa Nzikiti, mukafike pa Laiti, muone tayendera ino anthu akulu amu DPP, muona kuti za zikwanjeza nawonso anyamata amene agwira migodi a DPP ayamba kutenga zikwanjezawo. Limozi kumathamangisana ndi azikwanja a MCP. Tinkanena zanalija kuti awawawa mukaatulusawa awa akabweresa havoki. Lero tikunena pano mupite mu area 3 mu area 2 Nzikiti uyo upita kwa Laiti ku filling station mukupeza kuti kumeneko kuli nkhondo ya anyamata a MCP ndi DPP nawonso ena wakumatenga zikwanje zawo kuthamangisana ati kulimbirana migodi. Ziko ili ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. So ndikukulangizani inu a DPP kunena kuti muyang'ane kumene mwachokera, muone timu yanu imene mwagwira nayo ntchito, amene kandi ophunzira kandi osaphunzira koma agwira ntchito, amene omwe achite reward.
zimene akunena gangata zija siku lina muzazikumbukira mukoza kumamutenga ngati amoja ndi wamisala kapena ndi wozunguza kapena uminisa wacho jali ndi mphamvu zambiri koma kunena zoona. Vuto la anthu andale samafuna kuuzidwa chilungamo. Ukamauza chilungamo amadana nawe, ukamauza chilungamo amaona ngati iyayi ukuwaderera. Koma ndikufuna ndikuuze kuti mwathamanga kwambiri, akuluakulu ena ma individuals mwathamanga kwambiri, muli ndi ma billions ochuluka within 2 months. Izizi zipwetekesa chipani chanu. Mwaloweramo kuti nthawi yathu ino ndiyo kuti titafune, nthawi ino tidye, zimene president sakuzifuna. President wana akufuna kuti anthu mugwire ntchito, amalawi yamve kukoma, muchite deliver, mwapase izofuna zawo. Kodi ukuku nkhani ya fertilizer ya 10,000 ukuyenda bwanji chifukwa imene iso mukapusa imene ndi imene iti kupwetekeni. Nkhani ya fertilizer zogawagawazi sizili bwino. Izi zimakamaka mukumangoti pang'ono-ng'ono a local government mwatenga mabanja folo nikuwapasa ufumu. Nkhani imene itu ya mabanja folo nikumapereka ufumu imene itu ikusokoneza Malawi. Nkhani yake ya zolandira mukumafika pamuzi pina kuona nyumba folo zoka, kuona nyumba 5 ali umene utu ndi muzi. Apa ndipa ufumu akuti inu masa izi ni nyumba folo zalo watu chibwana kwambiri. Nkhani zolandirazi ni nkhani za maufumu zikupwetekesa anthu m'mizimu, zikupangisa anthu ena kuti asamalandire nawo, anthu akulembana pa banja pokha. So mukuyenera kuti muziunikire zimenezi kwambiri, muunikire. Ngati simuunikira zimenezi muziwe kuti 2030 ikuvutani kopsa, ndipo muyiwalire. Anzanu awa IMCP wa ankapanga matama choncho, pamene pagwera anzako wanzeru umadumphapo. Muyang'ane bwinobwino kunena kuti kodi anzathu atuluka mboma chifukwa chani. Muona kuti pena ndikusamva, pena ndikukula mtima, komanso kuyiwala ndikuwasiya anthu aja IMCP anasiya timu imene anagwira nayo ntchito pakana kufika pompha Chilima. Akaona ngati ati akampha Chilima azavoteredwa sazakhale pa mpando. Ndikupangapangana programu ya anyamata azikwanje kumachita terrorize m'masystem, kumakhapa anthu, kumapanga kumakula mtima, kumazitenga ngati iwo anayandikana ndi Mulungu. Lero ndi aja anatuluka akuchita regret. Kunali anthu amphamvu kwambiri mu MCP, anthu tukutuka maona iwe kumangozikozera. Amene ajawo lero ndi makape madolo ndinu, andi iniyonso mukapusa muzakhalaso makape, chifukwa ndiye kuti kukubwerako anthu azayamba kuvoterana, anthu osauka okhaokha, anthu osaphunzira tizayamba kuvoterana. Andi zina ndizayamba kublanta ujamuka munyoza Jomo uja lero ndi meya. Ndipo ndikufuna ndikusimikizireni iniyo a DPP, takhani pansi mupange zonse zimene munalonjeza mungozikwanirisa. Sukulu ya ulere jamuyikwanilise. Aja munalonjeza aku adimaki amati akaimba foni kapang'ono-ng'ono mwayankhaja taabwezereseni pa ntchito. Musayiwalire paja kunena kuti ku adimaki kunachosedwa likulu mwera anthu. Ndipo anthu ambiri anavutika mboma limene lijawo chifukwa cha nkhani yokuti anthu onde alomwe. Even ku polisiku, ku agriculture, malo osiyana-siyana anthu anachosedwa ntchito. Paliponse panali achewa okhaokha. Iyi ni nthawi imene mukanapanga zinthu ndikupanga restructure, ndikuabwezeresa anthu ambiri amene achosedwa ntchito m'malo mwawo. Makamaka ku adimakiku ndikomvesa chisoni chifukwa anachosedwa anthu ambiri ku adimaki. Ena analuza miyoyo yawo, ena pano akudwala chifukwa munthu wagwira ntchito over 20 years kumayandikira pension ndikukamuchosa ntchito osampasa china chilichonse. Ni nkhani yopweteka kwambiri. So instead of sitting down ndikuyang'anira zonsezi muli bize kuti muzilemera. 5 years tusikutali, 5 years ndipo mpano. Zimenezi zikupwetekesani. Awa ni malangizo aulere. Ndipo ndikudziwa kuti pali ena a DPP akondwere kwambiri, ndiye pali ena so ati akwiye kunena kuti mwamuona akuukiratu akufuna ati azilimbana ndi profesa. Ine sindikulimbana ndi profesa, koma ndikukufunirani zabwino zonse, kunena kuti pamene mukuyendesa ziko ili anthu akukondani, anakukhulupirirani, ninunso muchite deliver, mwapase amalawi zimene akufuna. Apo B muiwale 2030 Born Kalindo the DC
mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.